Пилӗк кунтан Хусанта Пӗтӗм тӗнчери 27-мӗш универсиада уҫӑлӗ. Раҫҫей командинче 600 ытла спортсмен. Вӗсен йышӗнче ҫичӗ чӑваш студенчӗ. Ҫӗршыв командине Алина Прокопьева, Наталья Пучкова, Вера Соколова, Марина Пандакова, Ирина Юманова, Кристина Савицкая тата Екатерина Краснова кӗнӗ. Вӗсем спортӑн икӗ енӗпе, ҫӑмӑл атлетика тата ирӗклӗ майпа кӗрешсе тупӑшӗҫ. Алина Прокопьевӑпа Наталья Пучкова 10,000 метра июлӗн ҫиччӗмӗшӗнче парӑнтарӗҫ. Тепӗр пилӗк кунтан вӗсемех ҫурма марафона хутшӑнӗҫ. Вера Соколова, Марина Пандакова тата Ирина Юманова старта июлӗн вуннӑмӗшӗнче тухӗҫ. Ҫав кунах Кристина Савицкая ҫичӗ спорт тӗсӗпе хӑйне тӗрӗслӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртусем Хусанти тӗп стадионта иртӗҫ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем вара Акбарс кермене пуҫтарӑнӗҫ. Мероприяти ултӑ куна тӑсӑлӗ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Екатерина Краснова кавир ҫине июлӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче тухӗ. Вӑл 51 килограмлӑ виҫере кӗрешӗ.